Un basural así, y estrellado. Vamos por este lado. O vamos por allá. Y llevamos el límite con los muchachos. ¿Dónde hay cosas? ¿No voy a grabar esta, no? Ay, No, Si la grabó, pero está prendito, ¿no? Sí, sí está prendido. Estaba para el registro. no se grabó el CQB, ¿no? Voy a intentar, tengo 2 horas y media de grabación, así que voy a intentar priorizar. Después subo todos los videos a YouTube nomás y paso el canal. ¿Quieren ir para allá? Bájale ya. ¿Qué hacemos? Podríamos intentar ir por arriba y vamos a la trinchera. Vamos por arriba y vamos a la trinchera. Los muchachos no que están ahí dejando, bájale más. Vamos. Puta, no lo veo aquí, de allá, de allá. Están allá al fondo. No, que abajo hay uno. Cuidado por allá. Cuidado que al fondo hay varios en la quebrada. Ya, márcalo. ¿Cómo pasamos para allá? Por el cerro, me dice que... Hay que bajar por la quebrada y cruzar. Estos locos que están acá abajo. Hay uno enfrente. Sí, enfrente está. No, dígame, si nos ponemos a subir allá algo, vamos a hacer... ¿Alcanza? Y igual varios de nuestro equipo ya pasaron para el otro lado. Ah, pero está al frente, ¿no? Ahí lo bajaron. Ahí. Están en la quebrada. Enfrente. Frente quebrada. Ya lo vi. Márcalo, para que vale. Mira. Tiraron su enfrente aquí abajo. Están subiendo. No, hay uno que está debajo. No. Ya lo bajamos, güey. No, si no se bajó. ¿Ese es nuestro equipo? Sí, el que está allá, mira. Está en la quebrada. Voy a bajar a la caseta.
Están disparando para acá, cuidado. Franco. Están llegando balines. Los que están abajo no. Los que van subiendo son de nosotros. Al frente, al fondo, al frente, al fondo. No va a pasar la misma hueá. Puta, no puedo. Cuidado. Están por ahí atrás. Es como uno que llega chafaneado. Ahí recién. Alcanzaron a bajar varios de nosotros igual. Ahí recién me está saliendo algunos por allá. Sí, Están por ahí atrás. tendríamos que bajar a la quebrada. No, porque aquí no, güey. Es que si bajamos es el... O bajamos o radiamos por allá. O bajamos o radiamos por allá. Es que igual que si bajamos nos van a pescar. Sí, pues. O radiamos por allá, porque por ahí se puede radiar. No, porque nos están apuntando desde los árboles de ahí al fondo. No hay cobertura ahí. Sí, aquí no se botaron luz. Cuidado porque van a llegar balines de acá. Sí, de repente llegan unos balines. Están apuntando, cuidado. Están apuntando el Franco. ¿Están metidos en las matas, sí? Necesitamos un francotirador acá. Sí. Ahora sería bueno. ¿No trajiste el frasco? Debe ser más complicado que la chica. Eso sí, ocuparlo, ¿o no? Yo ¿No? ocupaba el Nike y no es tanto, yo estoy comprando más. Hay un auto, cuidado. ¡A un auto, cuidado! ¡Auto! Puta, no veo qué me decís, Frankie. Mira, esta lo vamos a salir. Lo vi. Ahí en la mata. Ahí se paró. Por ahí alcancé a ver. No creo que le llegue. Y atrás de este negro que bajé hay otro, mira. Ahí está. Mira, acá abajo hay uno. Acá abajo. Dime. Acá abajo. Oye, Se le atento dio- por la izquierda. Baja, que hay una tiza acá. No, porque ¿Dónde? está en el NR, no.
¿Qué vale, no sabes? Hacen acá, no sé. 032 promo. Tengo 025. Sí, 0.25 total nomás. ¿Tiene este global? Si no hay viento, no te preocupes por esa weá. Espérate, ya, todavía está. Ahí hay uno. Están subiendo para allá. Es más, estamos teniendo como más efectividad estando aquí que ellos allá. Sí, weón. Tíralo para arriba. Porque a la Hazlo vuelta, completo, haz el ciclo completo. a la vuelta van a hacer lo mismo, así que Sí, a la vuelta vamos a estar nosotros así. a la vuelta vamos a estar nosotros allá. Pues. Sí, pero todos ellos se fueron por mi avión. Levanta un poquito más. Ahí va uno. Eso es verde, ¿no? Donde estáis viendo al frente. No llegan. Como que parece que llegan, pero se caen al último. Sí, sí. Al fondo de la izquierda llega. Sí, subo más el hop-up, tal vez. Está corriendo. Están pasando, ¿no? No, yo tampoco llego. No voy a gastar. Ya gasté muchos balines. No, ya voy a cagar. ¿Vamos a rodear? ¿Vamos? ¿Sí? Rodeamos. Es que aquí no vamos a hacer nada, pues. Hay que avanzar un poco, yo creo. Sí, ya estamos muy... ¿Por allá? Dale. Te sigo. Te sigo. Dale, te sigo. Me pueden llevar. ¿Quieres rodear? Sí, rodeamos. Un poquito más. Casi me caigo.
¿Quieres limpiar? Sí. Espera un poquito. Arreglo los lentes. Me arreglo los lentes que se me movieron con la rama. Ahí. Ajá, está ahí. Ahí. Estamos atrás ya. ¿Se ve donde tienen los bits? ¿Creo que están ahí con mesura? Sí, yo creo que demostración. Ahí sí quedamos en ese momento. ¿Vamos? Otro un poquito más. ¿La pongamos un poco? Dale. Son 45 minutos, ¿no? Creo que sí, Ya como 20. posiblemente. Pero sí tenemos que ir lentito. Y no se puede. Sí, porque por lo que caché, igual me fui fijando y no nos vieron, parece. Vamos a minutos más ya. Sí. Aparte que nos fuimos a rebord. Es por arriba, pero Creo que vamos por arriba. Oh, se me empezaron a empañar los lentes. De ahí le echo. No alcanzamos. pero le hicimos. Soy tonto. Yo no cachaba si no habéis visto o no. No ten cuidado, Kingano. Si que no, un juego. No soy una vuelta porque tampoco tengo distancia. Yo sí lo caché y dije, ya la voy a esperar, no. Si aún así. Nunca venían para la cagada, pero sí. Pero un rato eso sí. Ahí sí. Sí que ganamos nosotros, de harto por mí. Estaban muertos, pues. Pues.